Puilano hambai ma rio chini kwplaisa Kaitorno. Boni khairokma, hamjakma paiphlaiyani bagwi. Bo chwng hai chukya sumsok gwnang borokno hamjagwi mwthangmani bagwi. Chwng mol brum brum morkeo klaina tongma se. Phiyaba Kaitorni khairokma aswk khe kwbangma, bo chwngno paiphlaiya langma se risio. Kaitor chwngno mwthang phlaikha. Kaitorno chwng lobwi mang tongsinai. Kaitorno chwng suriwi mang tongsinai. Kwthar, kwthar, kwthar boni mung, bo simi se chwngsacha wngthai. Tamni hinba bo se o swngchar ha joto swnamo. Boni muchungtwi se o swngchar ha tobo tongo, obo wngo. Chwng thangnaio swrwnglai tonglaimani. A paiphlaiya langma bobo hai. Chwng tini swk jora a paiphlaiya langmano twi swrwnglaikha. Kaitorno hambai. A paiphlaiya langma chini thanio khatungmung tubui phaio. Khatungmung wngkha Khristo chwngno phaina phainai. Chini bagwi khatijak tongo mol brum brum chuknoha, aro chwng bo bai tongwinai. 1 Pitor chapter 1 verse 3 ni simi khuk tangwi thangkhe chwng nugo. Tamo sa aro? Phaidi chwng chini Subrai Jisu Khristoni Bupha Kaitorno hambai riwano. Bo belai khairogwi Jisu Khristono kwthwini mwthangwi tisama bai chwngno achai riphikha. Abo chwngno khatung risugo. Chwng tino kwtal khe achaikha. Saboni jarwi Jisu Khristo thwiwi thangwi bachamani bagwi. Saboni nogo chwng achaikha hwnkhe Kaitorni nogo chwng achaikha. John swimani 1 ni 12-13 o srai srai khe sao, chwng Jisuno poito khlaima bisingtwi Kaitorni nogo kwtal khe achaio tei Kaitorni bwsa wngo hwnwi sao. Abo chwngno khatung risugo. Tamni hinba Kaitor boni bwsarokno phai na phainai. Abo bisik se khatungjaknai kok. A khatungmung tamo ba? Chwng salsa kwthang wngwi bachanai. Chwng salsa mwthangwi tisajaknai mol brum brumni bagwi a paiphlaiya langmani bagwi. Oro chwng nugo, hakhe Kaitor bini bororokni bagwi khatiui tonmano manano hwnwi chwng nasingwi tongo. Bo abono chuknohao khatiui tonkha, chwng nasingwi tongo. Kaitor bini bororokni bagwi, bini bwsarokni bagwi khatiui tonikha hwnwi sao. Abo chini paiphlaiya langmani kokno sao. Khatungjaknai bisik se belai kheno kha tongthogwi phaio. A mol brum brumni khatungmung chini bagwi khatijak, Kaitor chini bagwi khati tonikha. Chini sompotti, chini manthai banta Kaitor chino rinani bagwi khatiui tonkha. A chuknohao thangnani bagwi chwng khatungwi tongo, tamni hinba chuknoha wngkha ani ama. Chini a nagorikota chuknohao se. Oro chwng nugo, chwng nasingwi tongo, bo abono chuknohao khatiui tonkha hwnwi sao. Chini bagwi paiphlaiya langma khatiui tonkha chuknohao. Aro abo sok glak, hamya bo wng glak, babo bwlai glak. Chini a paiphlaiya langma abo tei sogwi thang glak. Pai thang glak, abo bisik se mol brum brumni ongno. Abo, aboni kunu jora se tong glak, jora bai khajak se tong glak. A khatiui tonmani abo norokni bagwi se hwnwi sao. Poito khlainairokni bagwi. Chwng le tak phano sai manya kho, Kaitor chini bagwi chuknohao tamo khatiui tonkha. Chwng aswkno nugo o swngcharo rang ri simino. Kaitor chwngno rang ri ta jidi hwnwi sana thangya. Phiyaba oboni slai teibo kotor tongo hwnwi sana thango. Chuknohao khatijak chini bagwi. Norok wngkha poito khlaima bisingtwi Kaitorni phan bai mwthangjakna bagwi kaham khe tonjaknairok hwnwi sao. Kaitor chwngno already mwthangwi paikha. Chwngno tabuk kaham khe khatiui tonijak. Boro tlangnani khe chuknohao tlangnani. Nini a ringmung bisi khe kotor, sak sakno sinidi nwng sabo. Kaitor nono chongwi nakha, mwthangnani bagwi, mol brum brumni bagwi tei nono khatiui tonikha hwnwi sao. Aboni bagwino to Kaitorni kok bai kuplung ongdi hwnwi ang sao. O swngcharni mungsa bai chwng kuplung wngwi manya, Kaitorni kok bai se chwng kuplung wngnai. Jora jorao a mwthangjakmani abo mol paiphuru phunukjakna bagwi tiyar khe tonjak. Kaitor lobjak thung. Chini bagwi bebakno tiyar khlai tonjak hwnwi sao. Chini bagwi Kaitor swkangno ready khlai tonjak. Chwng salsa aro sogwinai, abono manwinai, paiphlaiya motok mannai, khatungjaknai tongya diba? Tamni chwng o swngcharni manwirokno twi buljagwi tongsinani ba? Kaitorno suriyaui bahai tongnai? Ang salsa Kaitorno jora rima bai ang kwrwi wngwi thang glak. Kaitor ano teibo double hamari khlainai. Ang Kaitorno Robibaro surinani bagwi ang loss khlai phaimani, a Kaitorno ang khulummani abo ani hajar gun lab. Chwng abono bujiya mankha. Chini lab bo jagao Kaitor se chini lab. Chuknohao kwbang khe khatijak hinwi sao, abo pai phlaiya. 6-o chwng nugo, aboni bagwi tongthok di. Norok tabuk podre pod khe potlijakma bai srapsani bagwi kha hamya ma wng phano tongthok di. Tamni bagwi tongthoknai? Chini bagwi khatijak tongo pai phlaiya langma. Aboni bagwi tongthoknai. Phiyaba chwng a pai phlaiya langmao himwi thangnani bagwi Kaitor chwngno potlinai hinwi sao. Kaitor chwngno test khlainai hinwi sao. A jorao nwng tongthok di. Tamni bagwi Kaitor chwngno test khlainai? Jora jorao chwng poito khlai phuru-o, kwbangma potlijak phuru-o chwng kha baio. Ang suri tongo, ang girja thangwi tongo, tamni ani o langmao problem phai hwnwi. Oro srai srai khe sao, Kaitor chwngno potalio, tamni chini poito srai srai de nainani bagwi. Chwng poito khlaio, kaham phuru simi de, na hamya phuru simi? Joto jorao de Kaitorno poito khlai tong, Kaitor srai srai khe naina muchungjago. Tamni hinba chini bagwi o je pai phlaiya langma abo srai srai mol brum brumni bagwi ba. Aboni bagwi nini langmao jephuru o tekto phaio, Kaitorno muitu khlai di. Potalijak phuru o, a Kaitor chwngno jephuru potalio, Kaitor chini kahamni bagwi potalio. Chwngno teibo kwrak khe twlangwi thangna bagwi Kaitor potalio. Jora hamya phuru bo Kaitorno surina siring sidi. Sak hamya phuru bo, biyal wng phuru bo, tekto phai phuru bo Kaitorno surina siring sidi. Tamni hinba Kaitor nono hamjago. Nwng poito tongma bagwi se Kaitor nono potalio. Poito kwrwi hinkhe Kaitor nono potali glak khamo. Norok potalijakmani abo norok poito kwrak hwnwi sijakna bagwi se hwnwi sao. Khatung khajadi. Nwng poito kwrak hwnwi bai sai mannai. Jephuru nini langmao potalijakmani phaio, aphuru se nwng sai mandi hwnwi sao, nwng poito kwrak hwnwi se potalijago hwnwi. Komornai rangchak suda hor bai sogwi potalijago, omo twi khe rangchakni slai teibo kaham norokni poito soi tongna twi khe ma potalijak thaino. Ma potalijaknai, chini a poito ma potalijaknai. Tamni hinba Kaitor chwngno mol brum brumni bagwi pai phlaiya langma rina thangwi tongo. Hakhe Jisu Khristo nukjak phuru norok lobjaknai, mwkhang chwngrijaknai, borijaknai hwnwi sao. Chini pai phlaiya langma tamo? Chini pai phlaiya langma wngkha chwng Jisu Khristo nukjak phuru lobjakmani. Tei mwkhang chwngrijakmani hwnwi sao, tei borijakmani hwnwi sao. Obono wngkha chini pai phlaiya langma. Chwng teibo nugo, Philippians chapter 3 verse 21. Chini a thwiblang bwsak kebelno bo salaiwi, bini chingsajak bwsak hai khe snamnai. Bo bini yago bebakno tubumani a phan bai omono khlainai. Boni a glorious, boni a chingsajak bwsak hai khe chwngno snamnai hwnwi sao. Chini a pai phlaiya langma bisik se chingsasa wngno. Kaitorni chingsasa bai chwng chingsasa wngnai, boni pohor bai chwng kupulung wngnai. 2 Corinthians chapter 3 verse 18 o bo o kokno sao. Aboni bagwi chwng bebakno mwkhang ri kholopjakya hai khe Subraini chingsasano khugwi phunugo. A chingsasa chwngno bo hai kheno snamo. Chingsarima saka chingsario a chingsasa Subraini aroni phaio, bo wngkha Phola. Kaitor chwngno salsa boni a chingsasa bai khe chingsarinai hwnwi sao. Kaitor chini bagwi bisik samung kaham khlai tong. Kaitor chini bagwi bisik se pai phlaiya program snamwi tong. Nwng ang le o srapsani program no twi se a mol brum brum program rinaino pogwi tonglaio. Phadi khanaya, phainai bosor ya tini no tabukno. Bachadi, bwkhao chongwi nasidi, tei uphilliya, tei uphilliya himsinai Jisuno naharwi. Khao chongsidi, tei kiphilliya. Bui phaitung phaiyatung, Jisuno naharwi himsinai. O langmao kaisa commitment, o langmao kaisa kok risidi sak saisung. Ang je saklai phano Kaitorno surisinai, Kaitorno jora risinai. Chwng teibo nugo Revelation chapter 21, verse 1 to 4. Chini a pai phlaiya langma boba hai. Aphuru ang ha kwtal bai nokha kwtal nukha. Swkangni ha bai swkangni nokha kwmaui thangkha, twijlangbo kwrwikha. Ha kwtal bai nokha kwtalni kokno sao. Tabuk tongmani o ha nokha bebakno kwmaui thangnai. Aboni mane o swngcharni kunu manwibo mol brum brumni bagwi ya, srapsani bagwi simi se. Oro chwng nugo, ang Jerusalem kwtal town kwtharno chuknohani Kaitorni aroni okhorwi phaima nukha. Hamjwk kwtal hai khe kanwi chumui tiyar wngwi bwsai bai malaina phaima hai khe okhorwi phaima nukha. Chini o paiphlaiya langma wngkha Kaitorni aro tongnani. Tei Kaitorni a chwngsacha bai khe chwngsaui abono chwng chumui, hamjwk kwtal hai khe kanwi chumui Khristo bai malaimani. Abono wngkha chini paiphlaiya langma. Ang achukthayungni sotonwi hai hwnwi sama khnakha, tabuk Kaitor borok bai tongo, bo borok bai tongnai. Phiya borok bini borok wngnai, Kaitor sakphangno borok bai tongnai, bo borokni Kaitor wngnai. Chini paiphlaiya langma bisik se khatungjaknai. A chuknohani kok, a Kaitorni kok chwngno bisik se khakchang ri. Bo borokni mokolni bebak muktwi hui rinai. Chuknohao chini a paiphlaiya langma tei muktwi klai glak. Borok tei thwina nang glak, muisu buk chaui kapna nang glak, bwsakrok sajakna nang glak. Agi tongmani bebakno kwma baikha. Obono kha chini paiphlaiya langma. Khajani poito khlainairok, jora phaikha, sisa sidi. Khristoni pohor nini sakao klai phaikha. Tabukbo sichai manya hinkhe tei bachai man glak. Mol brum brumni bagwino muktwi thangano. Chwng Kaitorni kokno sak nangjakya hinkhe, a Kaitorni kok babainwini seng kubuk hwnwi sao. Abono nini bagwi, nini birudde kok sawano. Phiyaba chwng jephuru Kaitorni kokno kha nangwi khnawano, a kok nono katiriwano. Obono wngkha chini paiphlaiya langma. Chini kwthang Kaitorno hambai. Haino hai, haino hai o paiphlaiya langmani kokno twi chwng manjogwi thangnai. Kaitor norokno kaham kiring toni thun. Pholao torloknani bagwi phan rithung, chubathung. Jisuni mung bai sano. Amen.